Itu adalah suara Duromoto DM01, klakson keong waterproof bergaransi 6 bulan. Buat persiapan mudik dan untuk pencahayaannya dipercayakan kepada Duromoto X1 GT. Lampu berdaya total 54 watt bisa high dan low. Dengan 2 sinar putih dan kuning siap menerangi gelapnya Pantura di segala cuaca. Lampunya perpendingin kipas jadi bisa nyala sepanjang perjalanan. Dengan garis sinar yang tegas, jadi nggak akan bikin silau lawan arah. Kalau begini berarti mudik jadi lebih nyaman dan aman.